pamalo olembetsera mavoti a thandazya kumpoto mu mzinda wa Nzuzu. Mwachitsanzo anthu ena omwe akufuna kuyimira uphungu kumeneko akuti anakanyamula anthu kapiri mtende omwe ndi dera la phungu wa nyumba ya malamulo a Catherine Gotani Hara omwenso ndi spikala wa nyumba ya malamulo. Yemwe anaona izi kuchitika Amatuda Ngwira anati kuyambira lolemba akhala kuona galimoto ya amafumu mkandawire omwe akuyimira kumpoto kwa Nzuzu itanyamula anthu kuchokera kumpoto chakummawa kwa boma la Mzimba kukalembetsa pa masenta a Galileya ndi Thandazya omwe ali kudera kumpoto kwa mzinda wa Nzuzu. Akumatenga kuasisira mchiramo kenako azibwera mmodzi kuzalembesa ngati pangakhale kuti umboni ndi upereka ni wabozi tizavundukule m'mabuku amene amalemba tithauzasonyeza nkhope kuti izi si zakwathu kuno, izi ni za dera lakuti. Yemwe akuyang'anira kalembera wa MEC pa senta ya Thandazya a Nevas Chirwa anatsimikiza zolandira madandaulowa koma ananena kuti zonse anasira m'manja mwa mamonitala kuti aunikire ndi kuzukuta ngati anthuwa akuchoka kumadera omwe saderali. Taika kwambiri trust yathu kuma monitors ncholinga choti iwo ngati ma representatives tili nchikhulupiriro choti akudziwa anthu amdera limene lili ndekuti ndi amene wowo amene angamatithandize. Titafunsa ankandawire anakana zoda kunyamula anthu kuchokera ku madera ena a phungu, koma iwo anavomereza kuti galimoto yawo imanyamula anthu ena omwe ndi achikulire kuti akalembetse omwe akuti amavutika mayendedwe. Mneneri wa bungwe loyendetsa chisankho mdziko muno la MEC a Sangwani Mwafuliwa anati anthu olembetsa akuyenera kuti azikhala anthu atanabadwira kuderalo kapena kuti amakhala kuderalo kapena kuchita bizinesi kapena kugwira ntchito kuderalo. Sabata yatha apolisi mu mzinda wa Nzuzu adagwira amayi ena atatu kuchokera kudera la Dunduzu kumpoto kwa Nzuzu omwe amakalembetsa ku senta ya Nzuzu CCP komwe ndi dera pakati mu mzinda wa Nzuzu, ndipo akuti amachita izi atauzidwa ndi mkulu wina yemwe akuti akuyimira kuderali. Nkhondo yofuna mpando wa utsogoleri wa chipani cha UTM yatentha kutsatira kuonetsa chidwi kwa anthu omwe akufuna kupikisana. Lachitatu omwe akufuna kupikisana pa mpandowo adalitso kabambe komanso Matthews Ntumbuka apereka kalata zawo zoonetsa chidwi kufuna kupikisana pa mpandowo ndipo alipira 20 million kwacha aliyense. Mlembi wa chipanichi a Patricia Kaliati komanso nduna yakale a Newton Kambala nawo alipira ndalamayi koma sadakapereke kalata zawo. Matthews Ntumbuka amayankhula ndatolankhani athu kulilongwe kunena kuti avotere iwowo popeza abweretsa utsogoleri watsopano. Bwerachi tifuna pakakhale nyamata pa ballot paper pachi. Anyamata zoona kuti uyakhala ngati ineyo tu ndimvotere chongu. Mukachedwa kuti ndizaime 2030 ndizakhala ndi imvi. Vote mwacha watanzano ndibe imvi ine. Nthawi yapo ana ndi ino. Koma asangokhala nyamata. Nyamata amene ali ndi kuthekera. Ine maphunziro nathana nawo kale. Experience nayo yonse. Kulaya kulikonse ama ndinagwira ntchito ineyo ku Ubuntu Net Alliance. Ndimagwira ntchito ndi IU. Ndrama zambiri mbiri timalande fude amandithokoza amazamene ndi mapanga. I have integrity, clean hands. I have no record of corruption. Yes. I have never done and will never do corruption. Go and check, I challenge. Ine sinapangepo ziphuphu. Ntchito wao okatanga sinapangepo. Ndi matenda amene atipweteka kwambiri mdziko la Malawi. Pano tiye ndisankhe munthu oti sanakhale mboma, sanabepo ndalama za mboma. Mukalakwisa zoti muzitenga anthu anali mboma akubwera mukudziwa akupita kuti abwererenso akapitirize. Bungwe la Malawi Energy Regulatory Authority MERA lati kuyambira pano anthu adzigula mafuta galimoto pa mlingo umene utayikidwe. Mukalata imene bungwe lilatulutsa lati munthu aliyense ogula adziwuzidwa mulingo umene angagule pamalo ogulitsira mafuta awa. Bungwe lilalengezanso kuti kugula mafuta awa mzigubu ndi kuletsedwa. Isaac Salima adayankhula ndi woyankhulira bungweli Afitina Konje. Tiyenera tionetsetse kuti onse ali ndi mwayi otha kugula mafuta. Komanso pa nthawi yomwe tiyenera kuchitapo mowonjezera kuti tithetse tilimbane ndi mchitidwe wina umene ukuchitika ongogulitsa mwina mafuta mzigubu kapenanso makontena ena ndi kukhala mafuta pa black market. Nde kuti tikwanitse zonsezi tifunika kuti tigwire ntchito limodzi ndi ba oil marketing company
makampani osasa mafuta komanso makampani amene amagulisa mafuta ma filling station kapena ma service station komanso ngakhale anthu ogula ndi makamaka anzathu azachitetezo. Mwina mukhoza kwauza zotani anthu kuti mafuta atha kupezeka chaposa chidapa? Zimenezo tikamba mawa bwinobwino tikhala ndi fuel update tiitana atolankhani ku Blantyre kuti tidzafotokozere kuzera mwa atolankhaniwo mtundu wonse wa Malawi kuti kodi nkhani za mafuta zili pati panopa. Mu nkhani zina, bungwe la Tobacco Commission lati lapeza ndalama zokwana pafupifupi 650 million kwacha kudzera kufoja wa chinyengo imwe lidalanda kamba kuti alimi adachita za chinyengo mabero awo. Neneri ku bungweli Atelefola Chikwenembe anati bungweli linakwanitsa kulanda foja okwana 170,223 kilograms imwe alimi adayika zinyalala pofuna kunamiza ukula. Brenda Kayo ali ndi nkhani yonse. Chigwenembe said the nested tobacco bales were handled by commercial graders. Tikupatsireni ripoti limenelo bwino lomwe. Ndipo nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi yati pafupifupi manja okwana 22,000 ndomwe apindule ndi thandizo la mpunga okwana matani 1,100 omwe boma la India lapereka ku dziko lino. Thandizoli lidalengezedwa ndi mtsogoleri wa dziko la India Draupadi Murmu atayendera dziko muno sabata zingapo zapitazo. Brenda Kayo akufotokoza. Zoli mkulu wa bungwe la Dodma a Charles Kalimba anati mpungawo wayamba kale kugawidwa kamba kanjala yomwe ili mdziko muno. Tsimikizira kuti mpunga uja wonse wafika anditayamba kale kugawa kwa anthu amene akuvutika. So izizi nchifukwa chakuti mamizimu anthu ambiri ali ndi njala andi tikuyesetsa kuti tipeze chithandizo kuchokera kwina kulikonse chimene chingapezeke tapasa anthu amene aja kuti pasapezeke munthu amene afe ndi njala pa nthawi imeneyi. Kazembe wa dziko la India kuno ku Malawi Ashubia Global Krishna anati boma la India lipitiriza kuthandiza dziko la Malawi pa nthawi yomwe ili pa mavuto anjala. Thandizo liladza kudzera kupempho la mtsogoleri wa dziko la Malawi Lazarus Chakwera pomwe adalengeza kuti dziko la Malawi lakhudzidwa ndi njala m'maboma 23 kamba kachilala chomwe chinadza kamba ka mphepo ya El Nino mu mwezi wa Machi. Achakwera adapempha ndalama zoposera $200 million. Malipoti kuchokera ku bungwe la Malawi Vulnerability Assessment Committee lidalengeza kuti anthu okwana 5.7 million ndi omwe alibe chakudya mdziko muno. Fulu wa anthu Sylvester Namiwa watuluka mu commission yomwe inasankhidwa kuti ifufuze za ngozi ya ndege yomwe idapha Asaulos Chilima ndi anthu ena asanu ndi atatu. Namiwa ati achita izi chifukwa commission iyi ikukana kuchita kafukufuku poyera ndipo yosakufuna kukhala nawo mbali yochita zinthu mobisa. Kathe Maulidi ali ndi report. Anamiwa ati atula pansi udindo wawo chifukwa commission iyi ikukana kuchita kafukufuku poyera ndipo iwo sakufuna kukhala nawo mbali yochita zinthu mobisa. Iwo ati akana kuonda kafukufukuyo akanamaonetsedwa pakanema ngati momwe akubanja akupemphera ndipo ati nzomvetsa chisoni kuti commission yomwe yasankhidwa ikukana kuchita izi. Koma poyankhapo pakutula pansi udindo kwa Anamiwa, mneneri wa boma Moses Kunkuyu ati Anamiwa ataya mwayi omwe anaupeza kukhala nawo mbali yochita nawo kafukufukuyi. Iwo atinso Anamiwa ajamfulumira chifukwa sanaone kuti ku commission iyi kukuchitika zinthu mobisa, ponena kuti akanadikira commission iyi yambekaye kuchita kafukufuku wake asadayankhule zomwe anena mchikalata chawo. Koma katswiri pa nkhani ya ulamuliro wabwino Wonderful Mkuche ayamikira Anamiwa pa chiganizo chomwe apanga ponena kuti ndi bwino kuchokapo pamalo pomwe iwo akuona kuti sagwirapo ntchito yawo bwino. Kumapeto a sabata yatha akubanja la Chilima kudzera mwa yemwe amalankhulira akubanja a Joshua Valera adapempha boma komanso commission iyi kuti ionetsetse kuti kafukufukuyo achitike poyera ponena kuti akubanja akufuna kuti kafukufukuyo akanamaonetsedwa pa makanema
kuti iwo akubanja komanso amalawi adzitha We have kutsatira. just seen a letter circulating, so I just wanted to find out the authentic of the letter. Is it coming from you or? That indeed I've resigned as a member of this Commission of Inquiry on grounds of principles, that I'm an ardent supporter of transparency and accountability. You may wish to know that the moment the announcement of this Commission of Inquiry was made public, Malawians had reservations, Malawians questioned the composition, but I accepted to serve because I told the nation that I'll be carrying with me all the unanswered questions stemming from the initial report from the German experts. But when the commission convened, I proposed that we should go according to the terms of reference and the law that provides for all the witnesses to be heard public. I did that so much that we should enhance the trust and build the confidence from Malawians into this public inquiry. But that position was shot down. So that begs the question to say, we are using taxpayers' money. We intend to answer their questions. What's the essence that we should hold these deliberations in camera? What is it that you want to hide from the citizenry who are the major stakeholder in this project known as Malawi? It is for that reason that I decided to step aside. Mwina taona chikalata ndicho kuzungulira choonetsa kunena kuti inuyo matula pansi udindo okhala nawo membala mkomiti imene anakhazikitsa yoti ifufuze za ndege imene idapha wachiwiri wa mtsogoleri wa dziko lino komanso ndi anthu ena kuchikangawa mboma la Nkhata Bay. Timafuna kudziwa zenizeni kodi kalata imeneyi yatuluka ndiyoona kapena kuti njabodza paja anthu amajudula atu zinthu ngati zimenezi. Ndapanga chiganizo chifukwa munthu une ndimakonda kupanga zinthu poyera. Mukukumbukira inu kuti komiti imeneyi atangoyisankha amalawi adayankhula zambiri, amalawi anadandaula. Koma ndinanena kuti ndipita ndikagwire ntchito chifukwa ndinanyamula mafunso onse amene amalawi anali nawo, makamaka amene amabwera kuchokera ku ripoti loyambirira la kaswira ndege ya ku German. Ndiye tidapita kuja tidapempha kunena kuti chokambirana zikhale poyera. Tikayitana mbonizo zipereka umboni wawo poyera. Chiganizo chimenecho chidakanidwa. Izi zikususana ndi zomwe zili mu terms of reference, chikalata chotembera ntchito komanso mu malamulo azakafukufuku Malawi muno. Ndefunso nkumanena kuti kafukufuku iti kupangira Malawi, ndalama tikugwisa za Malawi, amene ali mafunso ndi ya Malawi. Ndiye chifukwa chani commission izipanga zinthu zake kumbali? Ndi chani chimene tifuna kuwabisira Malawi? Chifukwa chimenecho ndanena kuti ayi ine sindipitirira koma kulemba kalata imeneyi ndipo ndikuyankhula pano ndatulasa udindo wanga. Ine ndikuthokozeni kwambiri bwana Sylvester Namiwa chifukwa nthawi zonse ndikakufunani kuti tiyankhulane. You are always there for us. Thank you so much, Mr. Namiwa. You're welcome.